bun mbuo mienh muoz oc. Ih ndorm naaiv lungh ndorm zanc, za'jangx duih liuz mbiungc. Za'jangx duih liuz mbiungc, mbiaangc guaav. Nduaan haic nyei. Naaiv oix dorh mbuo muoz-doic mingh mangc diuh ndie, aengx ndie orqc. Diuh ndie se ndau wuov guanh, faaux ndau daaih nzueic guaav. Ndau yaac maaih norqc heuc. Gan zunv gorngv mv diuh hlauv zungv, hlauv normh zungv zoux ndie. Hnangv ih hnoi yie mv zeiz gorngv naaic. Ih hnoi yie oix gorngv mv diuh ndie naaiv mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc haaix nyungc niaa. Naaiv oc, diuh nyei naaiv. Jangx zengv mv zungh biouv naaiv. Naaiv oc, mbuo mienh muoz. Naaiv diuh se nyei ninh jangx zengv naaiv. Mv diuh naaiv ninh zungv longc zoux ndie henv haic nyei mv diuh nyei naaiv. Naaiv mbuo mangc naaiv ninh ziangh maiv nangc zien. Ninh ziangh zengv, ziangh zengv naaiv, naaiv ninh ganh zeiz zeiz waac ninh mbuo heuc zoux cốt toái bổ nor wuov dongh mv diuh nyei naaiv. Diuh se yie oix gorngv deix dien ninh zoux ndie henv haic nyei da'yietv. Mbuo haaix dauh mienh muoz nyaanh mun, nyaanh mun mbuo gaengh diuh daaih zoux ndie naaiv se henv. Caux zengv mbuo nyei nyaah mbuo loc cuotv nziaamv, nyaah guaan loc cuotv nziaamv wuov, weic mbuo nyei yau zuov, yau zuov ninh maiv henv, yau zuov piex daaih zoux mbuo nyei nyaah mun nyaah guaan loc cuotv nziaamv, mbuo se gaengh diuh daaih, diuh zoux ndie naaiv se henv. Gorngv se diuh aengx zorpc ziex nyungc ndie nor, deix yie ceix lengc gorngv. Naaiv dongh diuh nyei naaiv, ninh zingh dongh jangx zengv naaiv daaih mbuo mangc mv nangc, mangc mv nangc zien orqc naaiv. Jangx zengv naaiv, naaiv lorqc. Mv diuh se nyei lorqc. Gan zengv ninh hiaangx nyei ga'naaiv nyei, jangx zuqc. Aengx da'nyeic nyei naaiv yie aengx gorngv mbuo haaix dauh mienh mbuo yiem gu'nyuoz mbungv, mbungv nauv, yiem gu'nyuoz orv, Mbuo yaac mangc mv buatc nyei nor se mbuo gaeqv mv diuh daaih zoux ndie la'sic henv. Taux zengv mv diuh se ninh se zoux yietc diuh ndie-mbiev, mbiev mbuo nyei mbungv, mbuo nyei mbungv faauv mbungv piex se mbuo se zungv nongc mv diuh naaiv la'sic henv. Camv-buonc se bun mienh gox mienh, bun mienh gox mienh kaqv ndor piex lorh hlaaix se nongc naaiv. Mbungv mbuo kaqv piex naaiv, mbuo nyei mbungv zungv piex se nongc mv diuh. Aengx maaih yietc diuh dongh mv diuh nyei naaiv se ninh se haaix dauh mienh muoz gaeqv mun, gaeqv mun zungv nongc mv diuh. Gaeqv mun caux zengv mbuo nyei cing-mborqc, cing-mborqc mbuo haiz nyuiz, weic mbuo nyei cing-mborqc nyuiz gaeqv mun se weic mbuo nyei yauh zuov mbuo piex daaih. Yauh zuov ninh maiv henv, ninh piex daaih zoux mbuo nyei gaeqv mun, zoux mbuo nyei cing-mborqc mun, se mbuo zungv mv diuh zoux ndie la'sic henv naaiv. Naaiv an zengv naaiv yie mv maaih oix. Diuh ninh ndaauv haic nyei. Aengx caux zengv haaix dauh nyei jaan, mbuo mienh gorngv nyuotc jaan nor wuov, nyuotc jaan daaih mun wuov se nongc diuh. Aengx caux zengv haaix dauh nyei nziaamv ninh, mienh gorngv fungc nor, mienh gorngv ganh ceix zei waac heuc zoux duqv maux wuov, mbuo nongc naaiv diuh oc, mbuo mienh muoz-doic. Aengx caux zengv yietc diuh se ninh ndie se mbuo yietc kaaix haaix dauh mienh muoz mbuo mingh lomc, mbuo ga'sie mun yangh wuov, mun yangh laauh se mbuo se nongc mv diuh, gaeqv diuh daaih buov ndie hopv, zungv la'sic henv dongh diuh nyei naaiv. Aengx caux zengv haaix dauh nyei m'normh, m'normh mbuo haiz haaix zanc zungv haiz nging dingh nging deix wuov, mbuo zungv nongc mv diuh nor se la'sic henv naaiv ninh nyei normh naaiv ni. Zoux ndie, mv diuh se zoux ndie la'sic henv naaiv an zengv naaiv, yie mv mbuo a'cangv naaiv gorngv deix ndau. Naaiv liouh zungv taux ndiev ndiev. Yie aengx oix gorngv deix dien naaiv mbuo, an zengv ndau bun mbuo buatc oc, mbuo hiuv duqv naaiv nyei naaiv. Se mbuo nongc se diev mbuo gaeqv daaih, mbuo nzaaux nzengc, mbuo zorqv ninh nyei dongh wuov deix bi wuov, naaiv maaih deix bi nor, mbuo guaix nzengc, guaix nzengc bi se mbuo pai daaih, mbuo pai muonc, pai muonc daaih se pui nqaai, pui nqaai daaih mbuo qiemx zuqc nongc nor se mbuo buov daaih hopv fai se mbuo ziemx diuv. Caux zengv mbuo naaiv ga'naaiv nduan mbuo zorqv daaih mbuo haaix dauh nyei nyaah mun nor se mbuo zoux nqaai daaih mbuo zorqv fapv zengv nyaah, fai mbuo nyei mbungv nauv se mbuo dorh daaih biou, dorh daaih biou zungv duqv dongh diuh naaiv, diuh nyei naaiv. Naaiv se oix gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz doic hiuv duqv diuh nyei se ninh nongc zoux ndie la'sic henv. A'cangv dongh yie gorngv wuov, ca'lengc gorngv qiex dangh orqc, dangh maaih deix mienh muoz bieqc nqaang daaih maiv jangx muangx nor se yie gorngv dongh diuh nyei naaiv, nyei normh naaiv ni. Nor se gorngv diuh nyei se ninh se mbiev mbuo nyei mbungv haaix dauh nor, mienh muoz mbuo nyei mbiev yauh zuov piex daaih zoux mbuo nyei nyaah louc nyaah orv louc cuotv nziaamv wuov, fai haaix dauh nyaah mun se dongh nongc mv diuh. Caux haaix dauh mbungv nauv yiem gu'nyuoz orv mbuo mangc maiv buatc se nongc mv diuh. Aengx caux zengv haaix dauh mbungv piex fungc deix nor, gorngv zunv oc, gorngv zunv mbungv se mbuo se nongc mv diuh. Camv-buonc se bun mienh gox mienh, mienh gox mienh ninh mbuo nyei sin tiv piex aqv, mbungv maiv nangc henv se dorh mv diuh daaih la'sic henv. Aengx caux zengv haaix dauh nyei Yauv zuov, yauv zuov mbuo piex ninh maiv henv daaih zoux mbuo nyei gaeqv mun haiz mbuo nyei cing-mborqc mun haiz mbuo zungv longc mv diuh. Aengx caux zengv cangv yie maiv jangx gorngv mbuo dongh mv buoqv mbungv kaux mbungv mborqc, mbungv kaux mbungv mborqc mun wuov zungv longc mv diuh oc naaiv. Aengx caux zengv mbuo nyei janx mbuo nyuotv nor haiz zungv dorh mv diuh daaih. Caux zengv haaix dauh mingh lamc ga'sie yangh laauh yangh camv hnoi, mbuo zungv dorh mv diuh daaih zoux ndie la'sic henv. Aengx caux zengv ndau mbuo mienh muoz haaix dauh nyei m'normh a'longc ngingv ngingh wuov, mbuo zungv longc dorh mv diuh daaih oc. Mbuo zorqv daaih nzaaux nzengc guaix wuov ninh naaiv, mbuo paaix muonc daaih, paaix yietc kuaaiv kuaaiv nyei muonc daaih pui nqaai daaih, liuz zengv mbuo haaix dauh nongc, liuz zengv mbuo haaix dauh qiemx zuqc nongc nor se mbuo zorqv daaih nongc oc. Daaih buov wuom daaih hopv daaih se mbuo ziemx diuv zungv duqv. Fai mbuo hnoi deix zoux ga'naaiv nyiemc, yietc nyungc baengc maaih yietc nyungc lengc zoux. Nor se yie gorngv diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Aengx nor video taux naaiv zungv liuz aqv. Nor se yie oix laengz zingh meih mbuo muoz-doic mangc yie norm video gorngv taux nongc duqv zuqc nor meih mbuo tengx yie like zengv. Haaix dauh aengx maiv gaengh subscribe nor se tengx yie zatv nor nzangc siqv yie nor wuov tengx yie subscribe zengv nor se yie laengz zingh meih mbuo muoz-doic la'sic camv. Gorngv daaih haaix deix nongc duqv zuqc nor mbuo nongc, nongc maiv zuqc nor mbuo guangc nqoi oc. Mienh gox mienh wuov bang meih mbuo nongc camv nor se, baac yie gorngv daaih ninh maiv gaengh gaux fai gorngv daaih maiv nangc zeiz nor se, haaix dauh mienh muoz, haaix dauh mienh gox mienh aengx hiuv duqv ninh zorc duqv haaix nyungc ndie nor, zoux duqv haaix nyungc ndie, zorc duqv haaix nyungc baengc nor mbuo aengx fiev deix nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie mbuo aengx hiuv duqv oc. Laengz zingh mbuo la'sic camv. Zungv se norm ziuv, zungv se ba'gau. Duqv laengz zingh oc.